So tung adong pangalului ni rohamu da amangboru. Molo tung huhatahon hami pe, ndang adong hahuranganmu da. Alai partingkian on hupasahat hami tu ujung ni boru nami on amangboru. Mangelek hami tu hamu. Adat ni ompunta i do na mandok i. Molo singkop annon sian inganan ni hela nami on na parpudi, amangboru, aidon nami do boru nami sian jolo. On ma na hudok i amangboru. Gok do pamanganku nian mangkatahon on. Ai amangboru, sai hupingkiri. Ima na hutariashon i songonari amangboru. Nunga be denggan parhuriaon i hita. Diajarhon do di hita disi holong. Tabo hita tu pemerintah. Terserah do disi amangboru. Di KK ni boru nami on Pangeran ni Simbolon. Di catatan sipil pe tertera do Parumaen ni Simbolon. Amangboru na burju, namboru. Dung sahat ahu tuson nangkiningan, hubege do soaram na mandok parumaenku na burju on. Amang tahe, lungun ni habatahon on. Hansit ni sitaonon ni borungkon. Hansit ni sitaonon ni namborungkon. Ingkon parjolo na nang na olo na rohangku. Hansit ni dainang on na marhela ingkon parjolo helana na rohangku. Alai martangiang ma hita tu Tuhan i amangboru. Lambin ni sangkap ni jolma. Sangkap ni Debata do na sangkap. I do tu hutariashon on amangboru. Manang na songon dia pe i amangboru. Molo hata nami patorushon nami do i. Jadi na marudut tusi amangboru, pasahaton nami ma tu ujung ni boru nami. Asa hudok jo hata tu borungkon. Andorang so diulaki dialusi angka amangborungkon annon. Jolo hubaen hami ma.